et laps ei õpi sõnade kaudu, vaid kogemuse läbi. Iga inimene õpib tegelikult peaasjalikult kogemuse kaudu. Et narratiivpedagoogika võimaldab seda kogemust just nimelt selles, seda rändu ja rändu kohtumisi erinevate olukordadega, keerukaid olukordi, otsuste vastuvõtmist. Lapsed lähevad loosse nii võrd, seda võrd sisse, et nad on selle tegelasega koos tema teekonnal, tema otsustes, tema otsuste tagajärgede kandmises. See on tohutult võimas, kui sa saad need sellele teekonnale, see on imeline. Ja siis, kui nad tulevad välja sellest loomaailmast oma kogemusega ja seda jagavad üksteisega, mis on ka meie tunni väga oluline osa, kui nad seda jagavad, siis see on niisugune see on päris elu. See on päris elu.